Саха Республикатын народнай суруйааччыта Василий Назарович Тумарча саха геолога диэн кинигэтин сүрэхтэниитин арыйарбын көҥүллээн. Уонна буоллаҕына бу саха геолога үчүгэйдик чинчиллибэккэ даҕаны, үөрэтиллибэккэ даҕаны турар. Онон Баһылай Назарович бэйэтэ эмиэ үтүөлээх геолог, республика үтүөлээх геолога, саха норуотун суруйааччыта бу темаҕа биллилээх общественнай деятель, государственнай деятель, Саха Республикатын үтүөлээх геолога Кириллин Николай Дмитриевиһи прототип оҥорон бу айымньыны уһуйан биһиги санаабытыгар бу саха геологын туһунан кэпсэтии саҕаланыа диэн саныыбын. Онон ити кинигэ тахсыаҕыттан элбэх туохтар хаһыакка бэлиэтээһиннэр таҕыстылар. Ол онно ити санаа Герой буолбут, прототип буолбут Николай Дмитриевич Кириллиннин биһиги биир дойдулаахтарбыт. Биһиги маҕантан сылдьабыт диэтэхпитинэ олорор биитини Сүөдүргээччини халайар үлэҕэ сылдьан биһиги республикабытыгар геология сайдыытыгар геология айымньыга чахчы буолан ааспыт мөккүөрдэри киллэрэр бэйэтэ туспа Үрдээх уустук үлэ буолар. Ону бу Василий Назарович кыайа туппут. Кини бу иннинэ биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев туһунан кинигэни суруйан турар. Биир киһи дьылҕатын уонна геология хаһырыгар хайдах хайдыбытын көрдөрөргө эрэ анамматах кинигэ. Бу кинигэ ааҕааччы киэҥ араҥата бу темаҕа болҕомтотун уурарыгар уонна манна туох кыһалҕалар баалларын уонна өссө туох биһигини бу боппуруоска кэтэһэн туран толкуйдуурга ыҥырар кинигэ дии саныыбын. Инньэ диэн тураммын мин бу кинигэҕэ киирии тылы суруйбут Протопопов Руслан Иванович манна кэлэн олорор. Саха Республикатын үтүөлээх геолога. Кини биһиги бу кинигэҕэ ойууламмыт геройбут бииргэ үөрэммит тэҥ саастаах доҕоро. Күүстээх. Ол иһин буллаҕына биһиэттэн ол хэттоонус оҕуонус сылларга итин бу Тумарча кинигэтин ааҕан баран наһаа үөрбүппүт. Ону вообще дьэ өрө тут киэн туттуулаахтык өссө үлэлээн барбыт. Производственнай, онтон дьэ үлэҕэ дииттэрдээх армияҕа дьамаран дииттэрдээх үлээбититтэн өссө биир партияҕа биир оройуоҥҥа үлээбититтэн эмиэ наһаа улахан ол иһин наһаа үчүгэйдик билэбин билсэбин. Дьэ ити курдук ол иһин буоллаҕына бу мантан ыла мин вообще уһуйааччыларга өссө көрдөһүөм этэ этэ вообще аҕа эригэр бу геология туһунан тустарын өссө уһуллан барара буолла, өссө испэктээктэр турара буолла, өссө киинэ уһуллара буолла. Айылҕабыт наһаа көстүүтэ үчүгэй, наһаа кэрэ. Биһиги хаамай киэн туттар буолбут. Хаама үлэлии ыртахпытына үчүгэйдик биллэр этэ. Кини билиилээҕэ, патриотическай өйдөөҕө, үлэлиэн баҕалааҕа. Ол гынан баран Геология уонна саха норуотун дьылҕата диэн тиэмэ тиэмэни бурдугайбыт олус улахан тиэмэ. Ити тиэмэ инникитин да баар буолара буолла. Хайа хайа баҕар үйэ сир геологията сир геолога сир баайын туруласпатахха эрэ арааһын даҕаны кэлэр үйэлэр дьон буолбаттар буолуо диэн. Онон Национальнай баайы туруйу боппуруоһа бүтүннүтэ эһигинэн сыһыаннаахтар. Ол онно түҥнэччи үлэлээн, сороҕор баттаныммат, баттаммыт элбэх, онон мин сорох өттүн сотоҥоотон билэбин, баттаппыт элбэх, өрүһүлбүт элбэх, өрүһүллүбүт даҕаны, онон дьэ мин ити геологтарга бу кинигэ тахсыбытынан улаханнык махтанабын. Киһибити сиринэн-хотурун биэрдибит. Киһитигэр географиятын, үлэҕитин дьылҕаҕа аҕалан биэрдилэр. Итэххэ сиэттирбит иһэр-эдээтин соротох көрүөхтэрэ. Ол курдук, онон мин эһиэхэ бүгүн кинигэҕэ сүрэхпинэн улаханнык долгуйан турабын үөрэбит уонна биһиги убайбыт туппутун ыһыктыбат майгыта биһигини өрүһэ туруохтун. Прототактивым туһунан өссө санатыахпын баҕарабын. Бу биһиги Колябыт Николай Дмитриевич Сахалыы эттэххэ, олох көнө сүнньүлээх киһи. Эппитин этэ, саҥарбыта саҥара, туруорсубутун туруорса турар. Бэккэ уһуллубут уонна оттон Руслан Иванович ахпытын курдук ити туох диэн өйтө-санаатан тахсыбытын билэбит. Сахалары промышленноска тардан үлэлэтии, үлэлэри-хамнатыы, олохторун таһымын үрдэтии. Аны туран, Онтон доҕор аармыйаҕа хамаандатыгар боксердар хамаанда хамандыырдара буолан хаалбыт. Ону хойукка дылы ол сахалар маннык дьоннор этэ диэн кини аатыттан да халлаһа илдьэр киһилэрэ буолан хаалбыт. Итинэн тугу этээри гынабын? Бэрт өр правительствоҕа үлэлиир. Ол үлэлиир кэмигэр сир туһунан бокуон уонна ити Таалакаан ньиэбин туһунан куонкурус буолар кэмигэр биһиги киһибит докумуон бөҕөнү оҥорбутун, сокуон бөҕө оҥорбутун кэнниттэн куонкурус буолуо үс хонук хаалбытын кэнниттэн бу киһини хамыыһыйаттан сотон кэбиһэллэр. Онно була геолог үлэтэ вообще маршрутун, онтон сир баара хайдах хостонорун, булулларын, онтон ол хостооһуну бэлэмнээһинин уонна бу киһи өйүү дьоннорбут бу вообще илин саха кэлгиһин общественный үлэһиттэрин бары интэриэстээх кэлгилэрин олороллор. Бу кинигэ аҕалбынан буоллаҕына бу кэнники биһи геологиябыт кэнники туруга туохха тиийбитэ, тугунан бүппүтэ манна сурулла сылдьар дии саныыбын. Аамай онно кэнники да туруулаһан үлэлээбит, ылса сатаан үлэлээбит бу Николай Дмитриевич. Оны биирдэ хапаһуо. Биһиги геологическай факультет устудьуоннара саҥа технологиялары үөрэтэбит. Холобура, бу соторутааҕыта Москва куоракка баран Алроса бары билэрги поло Россияҕа эрэ буолбакка, бүтүн аан дойдуга биллибит Россия 95% алмааһын хостуур компания салгыы хайдах сайдарын, туох проблемалар баалларын биһиги Москва куоракка баран бэйэбит көрүүбүтүн сырдатан кэлбиппит. Биһиги геологическай факультет устудьуоннара салгыы Сахабыт сирин туһугар үлэлииргэ күүстээх кынаппытын киллэриэхпит диэн эрэнэбин. Сахалар промышленноска киириигэ бу саха төрүт итэҕэлигэр киириигэ итинник курдук хайысхаларга уонна бу Бу саха геологтарын, горняктарын үлэтин эмиэ хайаан да чинчийэн наада. Биһиги баарбыт диэн, ол биллэн турар кэлэр кэмҥэ улахан наадалаах уонна суолталаах буолуо диэн. Кинилэр бу үлэлэрэ-хамнастара биһиэхэ билигин экономикабытыгар адьас быһаччы дьайа турар. Туттарабын көмөҕө. Ол бырайыагынан биһи холобур Николай Дмитриевич ситиһиитэ буоллаайы холобур. Ырытыллар тема бу герой кэлэн толкуйдуур тематыгар сөптөөх профессиональнай комментарийдар бааллар. Бу эмиэ оһуобай дьикти ураты буолар бу кинигэҕэ. Саха дьон аан бастакынан геология норуот дьылҕатыгар оруолун туһунан. эппит киһинэн уонна суруйбут киһинэн Ньукулай Ивановна Назарович буолар. Оны бу өрүһүнү Өрүһүнү кинигэ тугун Өрүһүнү аата наһаа дьикти. Бу геолог эрэ туһунан буолбатах. Бу саха норуота олоҕу үөрэтэмигэр, государственнай система уларыйар кэмигэр хайдах тыыннаах хаалар, тугун тутуһан киһи буоларын диэн боппуруос эппиэттиир айымньыта. Биир геройдарын, Күөҕэй көлүөнэни хайдах үлэлээх хамсаан ааспыттарын кэпсиир улахан аналлаах буоллаҕа дии. Онон бу геология диэн сүрдээх уустук профессия диэн саныыбын. Кинигэ тэнийэн, оҕо аймах ааҕан, билэн, геологияҕа, уостанан промышленноска сыстан киирэн барбыта. Бу колхозтаах буолууттан бу саха норуотун баайын-дуолун хайдах көмүскүүргэ, төһөлөөх үлэни, төһөлөөх ыарахаттары кини итинник түбэспитэ буолуой диэн. Онтон иккиһин устата ас-үөл атын да ылыыта. Тэрээһин күүстээҕэ дьэ бүттэ, үөрүү-көтүү дьэ сүттэ, уол оҕо тыаҕа көттө, бүтүннүү үлэҕэ түстэ. Геологтар диэн бу саха саарыннара, саха үс кырыылаахтара уонна саха саамы хорсун хоодуот дьонноро. Бу билиҥҥи өссө айымньылаахтык үлэлииһиллэрбэр баҕарабын. Книга будет интересна не только нам, представителям этой области, а вообще широкому кругу читателей. Николай Дмитриевичка государственная премия эбэтэр республика үтүөлээх гражданина диэн дуоһунаһа туруорсуом диэн көрдөһөбүн. Кини булчут да, сылгыһыт даҕаны, онон маҕаҥҥа убаастабыллаах үтүөлээх киһи. Биһиги кинини наһаа убаастыыбыт библиотекардар. Кини элбэх кинигэтэ биһиэхэ автографтаах киирэн сытар. Кини ол Луковцев игин кинигэтэ. Саха бастакы биллиилээх биологтарын бу Николай Дмитриевич этиитинэн буолана феноменальнай дьикти бөһүөлэк диэн ааттаан туран бу Кириэс Халдьаайыга биһиги үлэни тэрийэн ыыппыппыт. Вообще наһаа чиэһинэйдик суруллубут кинигэ. Олох Уонна манна туох курдук көрсөр вообще үлэ романтикадан баар буолуоху суруйааччыга тиийбэ көдө, сиэрэ тиийбэ көдө. Үлэ романтикада көдөрүөхэ вообще. Бэйэтэ идэтийбит геолог буолан, онно бу геология проблематын, Саха сирин сайдыытын проблематын бэйэтэ олох дириҥник өйдүүр, чугастык ылынар буолан, кини бу кинигэни суруйбут буолуохтаах. Эйиэхэ республика социальнай-экономическай сайдыытыгар киллэрбит кылаатын иһин почетнай грамотатын ыытар. Манна үлэлээбиппит олох бииргэ. Кини миэхэ суруйан аҕалбыта, бэйэтин аатыттан. Туох да халыҥ баайы маннык паарка толору икки өттүнэн бэчээттэммит. Дьэ ааҕан көрөн баран бэйэм да соһуйдум, төрүт да билбэтим Орто урут суох диэҥҥэ ити Саха общественник кииҥҥэ сылдьан ким көрөр, билэр, кэпсэтэр этим буолла. Пахай, төрүт тугу да билбэтибиппин. Үрдүк үөрэҕи бүтэрэн кэлбит Егор Никитович Харитонов диэн киһи 105 сыллаахха Як Якутский государственный золототрест диэн тэриллибитэ. Алдаҥҥа онно управляющайынан анаммыта. Сорохтор Томскай бүтэрбитэ дииллэр, сорохтор Московскай бүтэрбитэ дииллэр. Ол киһи буоллаҕына биир сыл үлэлээн союзнай трест тэриллэр, инньэ буоллаҕына кини ол кэнниттэн суола-ииһэ ыытан хаалар. Ол гынан баран онно биир улахан өҥөтө диэн буоллаҕына, ити бүгүн ахтыллыбыт Михаил Прокопьевич Тарабукиҥҥа алта көмүс аспыт киһиэхэ биир бут көмүс хостоммут көмүстэн биир мөһөөх холкуобай төлөбүр олохтообута. Онно төбүнэн турар ол хаҥа тирес, сүзүнэ тирес ону көтөрбүтэ буолуо диэн тэрэйэбин. Тымы хэрэйэр этим. Бу Бүлүүттэн төрүттээх геологтар, горняктар, ити ким Рысаков диэн толбур Староватовка үөрэммит буолуохтаахтар диэн хотя хэрэйэр этим. Ону ити кинигэҕэ уже ким Николай Александрович булан хаартыската баар. Староватов бу үөрэнээччитин Семенов Гришаны кытта түспүт хаартыската баар. Бу кинигэни курдук кыттыһаммыт ый аҥаара курдук билими бардым. Ол иһигэр бүтэрэн оһоҕоро. Бу хаамай үчүгэй диэн биһи санаабыт биир эбит. Иргэ үрдүгү, справедливость диэн өйдөбүлү өрө туппут дьоммут. Ол туһугар олохпута анаабыт туруулаһан кэлбит дьоммут. Төһөлөөх албыны көрдүнү билигин көрөбүтүй, көрөн аастыбыт. Олох дьиҥнээх чиэһинэй Дьиҥнээх справедливо кырдьыгынан олор киһигэ тахсанна. Дьэ бу Ньукула хөрүккүтүк романа о дьыбы хөрүккэрбит. Дьэ оттон табаарыспын төһө кыалларын хөртөн саһатыым. Биллэн туран махтанабын. Василий Назарович туох да тигити эттэ диэн. Мин хуруйабын уонна окко барарабын Ол иһин хаҥатыгар биэрэбин. Онно була онно этэ хоҕата этти. Этэ хоҕата этэрэ балаана от кэнниттэн онтон балаана ылгыкка ыйытайынааһы кэнниттэн хэттиннигэ бүтэрмин ахсынньыга биэрэбин. Олунньуга киһим кинигэ бүттэ диэтэ. Мин соһуйдум. Аны харчы быһааран өлө билэ кэннэ билэ турар. Ол гынан элэх турах санаалаатым. Кыыһым туох илидьэммин инньэ гынаммын ол дьэ кыыспар тахсыбыппар тан үбүлүүбүн диэтэҕэ дии. Этэххинэ атын ына кинигэни үлэлээбэккэ кини буллаана кыыһым буллаана тугу билэрбитэ. Московский горный университет диэни бүтэрбитэ, экономика управления пятигорной промышленности диэн. Бэйэтэ ол бу Михайловкайын киэн баар этэ. Аны оны этэр булаам дии. Саха сирэ өр баҕайы өссө минеральный сырьевой буолуо. Экономист должен быть конкретный. Экономика минеральная сырья, экономика транспорта, экономика сельского хозяйства. Онон ол бу буолма Московскайга горнай бу икки миэстэ кэлбит онно киристиэмин онно үчүгэй баҕайы киирэн бүтэрбитэ. Үһүө киирбитигин хоҕоон бүтэрбитэ. Нэһилиэктэр бииргэ үлэлэһэммит, онон бу түргэн байыттаҕыста аны үгэ харчыта барыта бэйэтин киэнэ, аны сүүрэн-көтөн кэпсэтиитэ издательствоны кытта хаартыскалар хомуйа оҥоруута, компоновката барыта бэйэтин киэнэ. Онон кини миигиннэр өйдөөн элээтэ тиийинэ бу кинигэҕэ. Ити кырдьык киһи эбит. Ньукулай кэнники билбитин көрбүт. Урут олох оттон киһи киһи курдук Куһаҕаайы миигин курдук эр миигиэн доруобулаһан кэпсэтэн эрэ ааһыта. Дьэ итиир түһэттэн киһи киһини билбэтэ диэн киһи киһини бэйэтигэр арыйарын кистэлэҥэ дии.